Asgellaid o aer. Gwyrodd yr aderyn. Yn frithwyn yn y glesni. Sefyll yn yr awyr. Ac yna nofio i ganol y cynnwrf pelydrau rhwng yr haul a'r llyn. Deffroes llyfnder i adenydd gryniadau yn y tawelwch, a chyffroi menter y galon, nes gildio i afael y disgleirdeb, a phob ofn yn diflannu yn syndod y wib. Ond dyma'r hediad yn dechrau gwegian yn y fflam. A llithro wedyn a disgyn i'r tân ar lawr y dŵr, a'r holl blin llosgi'n ddim yn y berw eirias. Aeth yr enaid, wedi ddallu gan y lluwchiad, i ganlyn y gwefr, y pefrion i dynnu fynwes y gloywder, nes i'r synwyrau i gyd syrthio i gryndod y tân. Wrth edrych, mae'r dychymyg yn llipryn gan anfodlonrwydd, a'r meddwl yn hel bwyau at ofidiau wrth weld corff y gadain yn difa fel sorod yn darfod yn y marwor a'r llwch. Yna ar dro sydyn, allan o wasgariad y lludw, fe gododd yr aderyn fri, yn asgellaid o aer puredig.